tegelikult siin räigelt kooli on igal pool, aga liiv on küll siin põhimõtteliselt siit sellest kohast alla näha on juba kus kohas on kus juures ka... minu arust nüüd on see ka ju, et kui sa paned laava ahju, siis jääb paket alles ju ja jääb küll jah meil on sitaks laavad siin kõrval muidu oh, ma kaklen ämblikuga, hardi peal ja lägab mul on kivi see ka avendi võtta üldse elus, normaal, ta on mingi noobne mitu lööki, ma olen miljon lööki talle juba ah, end, sorry kuulda oli, kus end klubistus iga löögi koht tegin 5 klikki okei, okay, mul on mingi 64 kooli varsti tegelikult kooli? Ei noh jah, aga seda ei ole vaja, tegelikult lavapaketitega on palju parem, meil on Ironet muidugi sest ühe paketiga teeb 4x64 vist ära minust rohkem minust isegi ikka oma mõkkis ma ainult lavaga põletasingi emal mõnus oli siin ei ole palju seda liiva muidugi kuradi lambad nahui tegelikult ma pean et tapma, sest meil on vaja liha juurde aga lehmad ka oh, ma teen armori omale haididest see vist ju kaitseb aga no tegelikult midagi ikka peab kaitsema aga kaitseb ikka ära pessimistlikult nüüd suhtu ühe haidi sai ainult, mis asja, kurad lehmad, kus teie nahk on palju, need haid on räigelt vaja seal, miks see FPS nii väike on seal? Minecraft on arenenud see ei ole mingi põhjus mul FPS 25 vahepeale saad sul kivi mõõgaga lööb 100 korda ja lehmana ma saan omale jalanud teha varsti ei saa kaks haide end jänestest saab ka haide nagu ma mäletan ma pean ikkagi võtma smooth lighting offi smooth lighting kus ta on? Ah off FPS tõusis vist 5 võrra noh see väga ei tõusin seda klaasi on nii vähe seal lihtsalt liiv mõtt klaas ma kaevendan otse klaasi aga ma mõõgaga saab otse klaasi tegelikult selle silk touchiga peaks saama vist või? Ei, kas sellega sa saad, sellega niimoodi sa saa, aga sa saad mingi ma ei tea isegi jaa, ja midagi sa ei, ei sellega sa ei võtta blokke ja blokkidena ja neid sa ei pea neid silk touchiga jah niimoodi kui me nelle kõrvakatele uued juht panema jälle mingi ots huijab teiega, mis kogu aeg huijavad nende see ulm nad on vist niimoodi loodud, et laab katki, sa pead uued astama, no muidu ei yeah. teini muidu midagi on ma paningi mingi suht siukese vähe järsema juhtma sinna siis järsema nagu, niimoodi koma vastu pidan siin ka hullult järse juhtma panema panen mingi 25 ruuduse vass cute kaablil ma ei saa midagi aru, aga tegelikult see on hea mõte tegelikult ma ei viitsi isegi ühte labidat ära teha no see on umbes siuke nagu selle autol aku peale minev see suur juhe kõrvaga lappidele või? Jah muidugi tuleb ju teha niimoodi paned juhtme või klapid kaela siis mingi jõusaali minema selleks siis ei juhetud see üleval hoida hakkad mingi pea ja vaata neid mingi tõsta ja värke tegema et jõuaks elektroonikat kaasas kanda tavai ma teen mingi 3x64 ära meile liiva siis saab hakata ehitama liivalosse siin jäävad hullult värdid need merekohad siis vaat tühjaks kaevatud ümber teha jajah siin ei ole käsid rohkem, siis midagi teha ka oh, juba ongi mingi uus asja mis sa leidsid? Ah, see on see teoriidid ja need võib kunagi ka vaat kunagi ka jah nendega saab päris ägedad kivimeid teha teoriit on valge vist need oli vist siis kui panid 4 tükki kokku siis tulid need said polished blocki jah need lambad ka, nad surevad nii kaua, ma ei viitsi neid tappa osalt öeldes selle mõõgaga parem peaks põlema pista, nad saab otse kukutud midi no millega sa paneb põlema? armastusega tegelikult mul on nii palju liha juba pohka jah kuule mul level 5 juba palju sul on poleks oi jumal palju alla kaevad juba, mitte ühti koori pole olnud mitte Päris. Ühti kiiresti no võibolla mäe sees ei ole nii palju kui maal vaata seda selles mõttes mäe siis vähem kõht nii tühi ka kurat noh mul on IRL ka kõht tühi praegu tegelt see Minecrafti virtual reality is real reality nüüd noh kuule teeme Irani ära ma ei viitsi omada läheme kaupasse noh ma otsin aga kooli leidsin kooli on 38 praegu kastis on veel 16 aga see ei ole raiduda seda
mööda vastuvoolu üles ujuda on nii lihtne lihtsalt, see ei võta üldse aega. Mõnus. See on see ujud mööda, siis kogud alla jälle vaata. Kurat, see vahepeal ta nagu FPS dropib ja siis hakkab tükeldama, see on nii vastu. Meil kooli on tegelikult küllalt, mida ma ei tõrvikud selles. Põletad ei ole ajalas, kui mõtled kooliga. Saab paketi ära ühega, sellega põletab elu aega. Ühe paketiga ühe furnessiga ei taaga läheb asjadega. Ma ei teeme sinna laava koha juurde, kas see furnessid mõned ratta, siis saab seal teha otsa. Tegelikult võiks otsa mingi väikse platte teha, kui puitu panna, siis saaks maja ehitada pärast. Nojah. Tegelikult sinna saab ka panna praegu, mis seal üle olen. Saab küll, aga sinna kasvab 5 puud korraga end. Viie puuga ei ehita maja ära. Selle kui teed tuule oma läinud. Seda jah. Kurat, kool läheb mingi hullult värdilt hullult sügavale vaata. Võib mingi mäe otsa vaata platte teha, seal on hea siuke. Päris õhku, kui lampi ei taha teha, vaata see jääb suht kahtlane. Ei, mõtlen kergem oleks platte teha sinna, kus juba enam-vähem on platte, et lihtsalt ääri ära smuutid. No jah, seda küll. Selles mõttes mingi loodus järgi enam-vähem. Täiesti päris mingi hullult suur koolikoht. See on see, et ies palju kooli on mõi piitsi. See on tüüpiline. Jaa. Kooli on juba 64 ja pool juba. Ma ei tea, ma olen varsti põhjas väljas, mitte ühte kairi on korrisiooni vastu. Päriselt või? Äkki sa midagi tegid valesti, veel kooli, issand, mul ei, ma ei viitsi oma. Tuleb välja, et selle Minecrafti versioonis on mingi bug, et oorid ja spawni. Mul mõtetu mängida kivituulidega, no. Mingi teemad floorile kaevad kivituulidega 2 tundi. Ja siis ei jää midagi. Siis peaks kohale jõudma juba, et kurat, nüüd on kõik need fentse täis ja siis ei saa kuskilt üle minna. See peabki safe olema. Kuidas sa põhki teid? Kahe kordse sellega kaevad või? Ühe kordse. Ühe? Sa kukud ju? Mis mõttes? Koopasse. Ei, ma nagu lähen trepiga vaatama niimoodi. Aa, selles mõttes. Okei, mul on 2 haidi. Mida ma teha saan sellega? Mitte midagi. Kuule, öö tuleb. Ei tule ka. Tuleb ikka. Ma ei tea väga, mis seal väljas toimub. Ma tulen ka alla. Ma tahan omale osalt öelda sassi neid. Obsti olemas. Mille? Iron. Ma ei tea palju. Noh, vähemalt üle 3. No teeme esimestega need sellet, sest kui üks surma saab, aga teine mängida ei saa. Jee. Mille me teeme? Armorid. Teeme kõigepealt paar paketit ära. No tee üks paket ainult, sellest piisab juba. See vist saabki vaata nimed, et paned võib ahju ära ja siis nagu saad kohe paketi kätte. Ja siis saad nagu vist. Ma tulen ka sinna Ironit võtma praegu. Fuck, no. Ma tõn selle üles ära, siis saab vaata klaasi sulama panna. Klaas sulab juba. Ma panin kooliga ta praegu. Jaa, noh. Kurat, puitu ei ole ka üldse. Selle... Mingi vennad snapivad, noh. Tagi, ma teen omale mingi kivikirka enam vähem ära ja... Või tähendab, mis kivikirka? Puidust kirka. Või kivis... Jah, kivikirka, kurat, ma ei oska rääkida. Sul ei ole kivikirkas enda, mul pole ühtegi, üks on, mis on tühi kohe. Anda küll ka ära niimoodi. No võt, ma teen siis neid, sest... Ausalt... Lähme siis teeme Ironeid, ma tahaks omal armorit, ma ei julge ringi liikuda. Ja nüüd, aga sul on ju! Aga see on natuke ainult. Ma teen uue furnessi siia, et saaks... Saaks Ironi sulama panna. Tegelikult nahku, ma teen kohe 8 furnessit ära. Ma siis toodan, teeme Hiina moodi asja. Tegitame kolhoosid, hakkame lehmi kasvatama. Igas furnessisse üks iron sulama. Millega ma panen nad sulama, ei tea... No täitsa võikis jälle materjalid otsas, kõik on otsas kogu aeg. Ai, meil on küll ülevalt on. Davai. Food on ka reegelt mõnusalt. Ja jälle mul üks kõrvuklik pooli teeta. Fuck, näe. No nüüd ei teeta kumbki enam. Oota. Päriselt. Nüüd teeta üks. Teist teegi. Ma annan sulle foodi. Oh, olem. Näe, võta need foodid. Ah, jälle ei ole. Päriselt. Kas nii palju sa nüüd? Ma tapsin veits neid asju. Puitu üldse pole, nii. Tavai, ma lähen otsin Ironit.
tulen ka kohe alla. Davai. Tegelikult seal ühe trepi võiks juba, meil on neid. Vaatame, kuidas need trepid on. See üks on täpselt see kivitrepp. See kivitreppi osa. Et... Kas mingi teoriidist ei saa näiteks treppe teha või? Saab ikka, minu arust. Ai, sa... Poli... Polished tollal... ei saa näiteks. Tollal ei saanud. Ja nüüd äkki saab või? Polished sellest ei saa. Ei saa või? Mm-hmm. Ei, no siis ei saa. Ma panen tavalise, see on tavalise kivitreppi koht siin praegu. Kuigi lagi on liiga madal vist, ma kardan. Ei jää, see nagu ei olegi selle põhimõttega. Aga tee lagi ühe võrra kõrgemaks praegu ikka siis. Kui see järgi tuleb, siis on nii, et saab siit mõnusalt liikuda juba. Mhm. Kurat, nad liiguvad nii... Parem on üles tulles panna neid. Sõtis saab peaga põhjas siin. Ma kardan, ma kukkuma sisse kuhugi. Kas sa mingid autke jäitsid kuhugi või? Vist mitte, ma tead. No vaatame. Ma mingi treppi panin ka valesti selle, kui põrandad sellega. Nagu nii tegelikult panid ühe valesti siit. Ei, ma seal, ta oli ise läks vaata. Nad lähevad nii värdelt vahepeal, siis ma juba läksin alla. Sa pandki ühte treppi siit. Ma ei viitsi teha seda tööd. Ma võtan uue ameti ja ma... Sa ei saa üle asju. Ei saa. Võta see treppi. Aa, sul ei ole treppi nüüd selle jaoks või? Jah. Ei, no seal oli tühi auk sellist teatud. Mina ei jätnud mingit tühi auku. Me... No nii. Ma tulen juba vastu selle laega ka. Saab kiiremini. No nii. Saab mõnusalt kõrge laes üksena. Tegelikult võiks juba neljakordse ka ära teha, siis põldanud nii verdus välja. Jah. See võtab aega nende tuulidega. Kahekesendeks suht... Kui sa... Nende tuulidega kiviga ei ole mõtet, noh. Jah. Aga... Selle... Nii kui me... Ironi saame, võiks ära teha küll. Siis... Me tegelikult võiks juba teemat leida siis ära, aga siis teha. Mul on kaks... Ironiga võiks... Ironist võiks jää armorid asjad pigem teha. Joo, joo. Siis saab cave'ides ka olla natuke, sest... Spiderid ei eti palju, aga mingid zombid eetivad reigelt sisse, ma arvan. Ja. Mul on kaks torchi end, kui sul kooli on, siis saanud teada. Ja, ei ole. Oota, kui sügaval ma olen, ma F3 pealt saab. 30 hetkel. 30. Ja teemant on 14-16 või? Ei, 12-14. Kuni 16. Me pole floorilgi veel. Jale. Mõtle kaevama alla siis mingi esimene see kohe teemat ees. Nii. Ma teen seda madalamaks, sest tegelikult see trepp, no see teeb valesti, kui me panime poolde treppi. Oh, yes! Yeah. Kooli, ma sain tortsi juurde. Puit on sul üldse? Stick on rohkem pole. No. See olis piisab. Ja sul ei ole puitu või? Mm-mm. Kurat, siis kui me leeme tuul seda teemantit, siis me ei saa kohe teha. Ah, me ei saa nagunii toolboxi teha. Uul plaanid kohe teemanti jaoks. No. Nee. Zombid on seda pullut. Sul kivi mõõk on ikka või? Päriselt. Ma olen üks võitaja siis või? Nee. Kui ma üks või nendega võitlen. No me lihtsalt eeldame, et neid ei ole siin. Nojah. No. Ja siis tuleb üks vastu on. Davai. Game over. Kirkaga sa kurneks peksti. Vordi peale peksad sa 10 korda mõõgaga isegi. Nojah. See võtab reegelt ikka. Mulle meeldib tullud tavarad ruumid, või siukses hallid, mul on mõnusid. Mul kitsed on nii vestik mõnusid. Mhm. Ili nüüd liikud. Ei, on ka. See on mingi ainult kahekordselt, kaks korda kaks ruumid, need käigud majas. Oleme teemad sellel või? Teedki maja, vaata niimoodi, et üks pikk tunnel, et mingi kaks korda kaks maja, üks kast, üks toolbox, siis mingi... Teeme ajakas mingi ruumi siia, siis hakkame shafti tegema, siis kui... Mhm. Tahaks teemant tuule ära armorit, no siis äkki leiab cave'i ka või midagi. Kullast armor kohe, mingi hullult tuhkaks, fänseks katte ära. See ei defendi minu arust mitte midagi peaga. Ei defendigi. Tegelikult enchantment on sõitaks jää sinna. Sellepärast, et me nagu yeah. Jurma ei saa, et kui levelit tõuseb, vaata. Esimene enchant tuleb alles mingi, kui sul level 20 on vaata, siis sa ei ole varem asja saanud ja siis sa päris... Või 30 ka noh, saab päris enchanti juba. Saad kohe mingi silk touchi peale. Unbroken on hea juba, mingi Unbroken 4 teemad pikile, siis terve mäng mingid ühega. Kus juures mingi siuke värk oli nüüd, et kui sa saad selle enchanti peale asjale, siis iga XP millega sa saad, tõstab su seda durability't kahe võrra.
ehk siis põhimõtteliselt sul on unlimited kirka võtta. See ka, et sa saad ju Anvil'i või millegi pealt saab neid kokku ka panna, relvu. Ja see on stente. See, et saad mingi hullut jään chanti, siis võtad tavalise kirka kõrvale ja siis näiteks saad võtta uueks teele nii-öelda. Jaa, et siis sa uuendad jään chanti, see on hullult jää nagu. Ma olen kunagi kasutanud seda midagi. Pole üldse väga enchant. Samas, need enchanti saab kokku ka panna. Mingi viie kirka enchantit saab kokku panna minu arust. Seda küll, jah. Mis on reegelt, jah. Tavai, läheb shaftima ma, siin on ruum olemas. Tavai. Anna mulle tortsi ka siis. Mul ei ole ju kirkasidki. Mul on, ma annan sulle ühe kirka, aga ma ei saa anda, mul on kuradi... Mul on tegelikult ainult kaks kirkat, üks on poolik ja mul on kivina. Ma annan sulle selle ühe kivi kirka. Teeme siis seda ruumi nendega suuremaks sinna, või teeb shafti otsa. Ma ei tea, mõne maatsi minu. Äkki saame, jõuame midagi vaata. Aga teeme organiseeritud shafti. Võtta kolm blokki. Kolm blokki, jah. See võtsin neli. Ei, kolm. Ja teeme igas mingi asja tagant aknaga sisse, vaata. Ja nagu siia. Tegelikult peaks iga kolme tagant siis tegema nagu kolm korda kolm kasti talles jätta, vaata. Seal ei ole võimalust, et aga jääb ma. Üks, kaks, kolm. Ja siis teemegi niimoodi. Mul on läbi. Mul on kutsu tuum. No siin on veel see nõme trepp ka ja seal treppist see üles ka veel ju saab ja blokki enda alla panem ma tulen ka siis praegu ta ma teen seda treppi üles no nüüd saab vähemalt smoothilt üles alla liikuda seda jah võiks praegu streamima hakata vabalt siin mis mõttes? Sa ei saa streami ära kui ma näitega jah streamis küll mul nüüd vähe parem jälle siin mingi üks plokku kurat see on mingi üks hullult värdes plokku Kurat, kõik tuleb uuesti teha. Fuck. Tegelt? Jaa. Ei no, veerand lõpust ainult tuleb uuesti teha. Aga see on ikka vastik, noh. Täiesti päris kui piks on. No muidugi me läheme mäe otsa ka, vaata. Me ei lähe ainult maa peale. Me läheme kõik kõrgemasse punkti peaga. Jälle! Ära ütle, et siit tuleb uuesti teha. See on vist ühes kas oli lihtsalt nagu puud. Ainult lõpust tuleb mingi 30 blokki uuesti teha. Kuule, too puitu siis, jah. Sest siin on boksid on täis praegu ja ma ei saa kuhugi panna asja ka, et... Niidab mingi muru seal või? Ema niidab, jah. Praegu ma... Ma panen enne. Pidin ise ära niitma omme, aga ta juba alustas. Ma tean, no miks ta alustas siis? Homme on Tartu minek. Sama asi või? Jah, ikka. Aga nüüd on kunstnikud, noh. Ja siis saad need kätte kohe maalid. Ja üks on akti maal, eks paljas naine, noh. Lol. So immature, noh. Ha. Me ei räägilt vähe puitu, me tegime natuke näinud. Kuule, ootad, mida me pidime tegema? Kast, üks tüse kasti on ka juurde, ma mõtlesin midagi teha. Tegelen asjaga. Ma tegin kasti ise praegu. Ja ma juba tegin. Kurrat, ma tegin ka, nüüd me... Aisa... See pettis... Tegelikult ma võtan kasti alla, meil läheb vajadada all seal. Aga sellisel juhul me peame puitu võtma räigelt alla, et me saakski kasti ja uulusüsteemi kokku ära panna seal vaata. Kaks kasti, palju sul... Anna mulle puitu ka siis, jah. Kui sul juba nii palju teda on, et see kaks kasti ära teda mulle. Ega väga rohkem ole. Kurat, mul venna. Aga... Ausalt öeldes... Kirkat... Saad anda mulle kirkat. Ma just tegin mõned, ma panen teise kasti. See taadutas, et... Need on päris palju, need pole mõned enam, noh. Päris hea. No nii, aga... Okei... Ma parandan seda treppi ka ära, tahab närvi minna. Ta või. Sealt alt. Aga lähme niimoodi alla, et ärme üles tulla enne, kui Iron on olemas, vaata. Puiduga koos, vaata. Jah. Aga palju sul on puitu? Kas me surve... Mul on 10 puitu, et... 10 või? Sellega sa... Mul on üks kast, et kasti ei pea tegema, sellega... Ja ma võtan toolboxiga kaasa. Et siis on nii, et puitu raiskab ainult toolide peale. Ma võtan siit edasi selle treppiga üles, kus valesti ma... Võta see treppi üles, ma panen uue ära kohe. Samas... Jah, no puitu peab tortside peale ka vist raiskama nüüd. Natukene. Ma võtan iga teise tortsi siit tunnelist ära. Samas nüüd võivad zombid spav nii makata. Ei tea, kas tulevad. Aga ma ei hakka võtma. Tulevad pärast, kõnnid üles, mingi skele vaib vastu. Jää. Tõmbab pooled elud ära, noh. Täiesti pekki, seda panemine on nii raske ülevalt alla tulles. Alt üles minna, see on hea panna. That's what she said.
täpis tööraisk. No nii. Aga teeme siis nii, et iga kolmanda tagant kaevame vastu ära. Jäädä ei. See, kes eespool on, see kaevab. Ja siis, kui kaevame, võtab aega, jõuab järgmine ette, siis kaevab tema, vaata, jumal hea. Mhm.